Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangittussanngorparput. Malinnaaffigivagut 2019-imi inersimasut pissartanngorniunneranni arnani ajugaanniutivittut GSS muminnermi 16-eraartoq. Nuuk muminnermi qulingiluaraaqqavoq. Unamminerup aallartimalernerani målinik amerlanngitsunik nikingaareerlutik unammineq ingerlatillugu GSS-ip siuaqqanera annertusiartuaarusaarpoq. Dommerit kiataat mumereernermi allanik taarserneqarsimapput, sungaartunik, qaamasunik qalipaatilinnik dommerit kiateqaraluaramik aajukua taarnerusunik taavalu uku unammisuusut kiataannut assigunngitsunik kiataat taarserneqarsimapput. Ai. GSS-ermiut eqqissiivittutik aallartipput. Ii, Niviffiup suli takanna isersimavoq GSS måliani. Aamma periarfissap taama annertutigisumik takkunnissaa Niviaq Holm ilimagerpasinngikkaluaramiuk ilaa. Suu, tupaallaatigilaarunaramiuk. Nalinginnaasumik inissilluartaraluarpaa Niviaq Holmip. Takanna angajuni paarersuataarpaa. Nukkani. Nukkani. Suu. Meeqqat målit tunuata tungaanniittut sissuerneqartariaqartut, dommerit aqutsisuininngaanniit nalunaarutigineqarpoq. Aamma sakkortoorujussuarmik isertitseriartoqartarsinnaammat nalunngilarput Nuuk qanoq sakkortutigisoq. Tassa meeqqat arlaat eqqortiippat annernermik kinguneqarsinnaagami. Ja. Aamma Niaqukkut eqqorteriataartoqassappat. Takka. Ajussavaara. Lykke. Lykke. Frank Hansen. Frank Hansen. GSS 17-eraartillugu isertitami arfinilissaa isertippaa. Tassa Lykke illooraa, Naja Frank Hansen aamma Mona Frank Hansen 90-ikkunni GSS-imi aamma arsartuusarnikuupput inuusuttuaqqani pissartaaqattaarlutik, taava inersimasuni aamma peqataasarnikuupput. Massakkut taakku Qallunaat Nunaanni nunaqarfik. Taavalu Lykkep angutaa. Ja. Hansen. Hansen, Erik Frank Hansen. B-67-imi aamma ila Naa, Nuummi GSS-imilu. Arsartuusarnikuuvoq. Aamma isikkamik arsaatillaqqittorsuugaluarpoq. Ja. Ruth Jakobsen Nuuk målimiittua. Assiillualaavippoq. Tassa 1970-ikkut naalernerani imaluunniit 1980-ikkut ingerlaneranni Hansen isiginnaarlugu taamani aamma nuannertarami. Isuaniit isertitseriaraangami målmandimut inissinnera takoqqaarlugu målmand aquippoq qulaanut nikorfaannarpaa ataanut. Hansen nuanniittarami. Nuanniittarami. Ivana Holm. Isertitsivoq. Nuummiut kataakkaluttuinnassanngikkuni kukkunaveersaartariaqarput. Niviaq. Niviaq. Niviaq Holm tamatumuuna iluatsillugu isertitani siulleq. Isertillugu Nuuk quleraartippaa. Tassa Niviakkut Ivanallu anaanaat Maria Lisa Holm Ottosenikoq. Aamma K-33 GSS-imilu ila aamma. Håndboldertartuunikuuvoq 80-ikkunni. Imaammat 70-ikkunni. Ai. Sakkortungaatsiartorsuarmik aamma imatut annerusumik sassarfigineqannginnami. Ja. Kisianni arsaq tiguami arparinngeriarami inissilluanngitsoorpaa arsaq. Nuummiut illersugissaartorujussuugaluarput. Unamminerni allani isaatitsinikkaarujussuugaluarluni. Naja Lyberth uani unamminermi suli isertitsinngilaq, kisianni iligiinni pingaarutilerujussuuvoq qeqqani arsamik tunioraasuulluni ilaminut periarfissiuilluni aammalu periarfissarsioriaatsit systemit sorliit aallartinneqassanersut, soorlu aajuna André Andreasen Carlsen isertitseriarnissamut periarfissitilluarlugu tunigaluarpaa. Suu, Naja isertitsinerpaarsuunik ajoraluarluni taamaakkaluartoq holdimi aqutsisutut pingaaruteqartorujussuuvoq assersuinermi aamma isertitseriarnermi saassussinermi. Aviana Kaajammat periarfissarujussuarmik isuaninngaanniit pissarsigaluarpoq. GSS arsartunik arlalinnik soorluuna taarsiissamaalersoq aajuna dommerit nakkutilliisut nerriviata eqqaanni sungaartunik kiatillit marluk pississaarlutik kissassimaarujoortut takutsiarpagut taatsiaginnaq. Ruth Jacobsen. Aallartilluavippoq. Nuummiunut uggornartumik arsaq tigunngilaaqattaarlugu. Ilaa. Millimeteriaqqat. Trine, ja, Christina Lange mianersortariaqalissuaq aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aajuna arriisinnerani takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq, aap, qummut pissereersoq sanimut ajakkamiuk, taannalu unammersuarnerit aallartimmatali dommerininngaanniit eqqummaariffigineqarpoq. Tassa ulorianarsinnaagami taamannak. Silaannarmiikkaanni timi aqunneqarsinnaaneq ajorami. Ajassini taamannak silaannarmiittut sakkortuumik ajortumik kinguneqarsinnaasara. Lykke unitsikkuminaattorujussuuvoq. Isertitami arfineq-aappassaa isertillugu GSS nitteneraartippaa. GSS nitteneraartillugu arfineq-aappassaa isertitsisuuvoq nummer 8, Lykke Frank. Taamaalilluni GSS målinik qulingiluanik siuarsimalerpoq, tassa siuaqqanerat annertusiartuaarusaarpoq arsartumik ataatsimik ikinnerummata. GSS ataatsimik sassasinnerutitsilluni maannakkut femmitsimik assersuivoq. Aamma tamanna akunnattoortitsinerannut aamma ilapittuutaannguatsiarpoq. Kissassimaartinneqareersut Anja Heilmann aamma Tanu Petersen Grønvold maanna iserput, Lykke Frank Hansen aamma André Andreasen Carlsen maannakkut anigallartut. Nivi sakkortoqisumik GSS 20-aartippaa, Niviaq Petersen aamma inuusuttunnguaq. Tassa ilimanarsilluinnarpoq siunissami klubbinut allanut angujuminaattorujussuarmik GSS-ip arnartai ukiut qulit tulleriisiinnarlugit pissartanngussasut. Tassa 2000 aallartimmat GSS-ikkut aamma 2000 aallartinnerani siullerpaallutik pissartanngornikuupput Sisimiuni. Naatsorsoreerpaat suat tungaanut tunniuteriarneqassamaarnersoq. Ai. Ivana immaqa qeqqata tungaanut nikissimasuugunik periarfissaq anginerumaartoq pissarsiarisimassagaluarpaa. Taava takussavarput Christine Lange assersuinermi qanoq atorneqartigissanersoq, maanna minutsini marlunni anisitaaqqareerluni isersimaqqilerpoq. Anisimmatinniarunikkulu aamma assersuisut sanngiillilaassallutik. Nivi Fly ullumikkut finalerlualaavissorpoq. Aamma naatsorsuutigineqarsinnaasuaannarpajaartutut Nivi inissisimalernikuugami. Tassa Nivi imminut piumaffigillaqqitorujussuusarpoq. Aviana. Upperivallaarunannginnamiuk uani arsaq. Arsap apuukkumaarnissaa. Aamma soorluuna taarserneqarnissaminut noqqaarpasittoq. Suu, qeqqani immaqa inississinnaagaluarpaa misilillugu. Taava sassiaq isuanut inissillugu. Unammisussat tullii Nuuk aamma GSS angutini finalertussat. Assut pissaagineqarpoq taanna unammineq naligiiffiussanersoq. Ukioq manna unammersuarnerat ingerlaneranni GSS angutitai unammillerluarneqaramik nunaqqatiminnit Nuummit aamma Nagdlunguamit unammillerluarneqartorujussuugaluarput. Aamma Nagdlunguamut naligiinnarput sisamanngormat. Ja, tassani aamma immaqa isumaqartorujussuussooq Nuup målimiittua Isak Olsen aallartilluariaruni isumalerujussuussooq ajugaaniutivinnissamut. Taavalu GSS arsartuini qatanngutigiit Nuka aamma Miki Hallmann qanoq ullumikkut arsarluartiginissaa aamma apeqqutaasorujussuussooq, Nuummilu aamma Kuutak imaattorlu Muusaaranguarlu. Naparana Davidsen maannakkut nummer 4 kiatilik Nuummiuni isertinneqarpoq. Imminnut nalunngeqigamik ukua unammisuusut GSS-ermiut aamma siumut naatsorsorikannertarpaat suut tungaanut tunniusseriartoqarniarnersoq. Ulla. Qanoq tunniunnerluttooramiuk. Tassa Nuummiut aamma arsarnermini immaqa allannguisinnaagaluarput stregi marlunngortillugu. Silataaniit bakkimi inissiilluta qeqqaniit peerallalaarlugu. Taava overgangit tassa isuaninngaanniit fløjit qeqqanut arpatseqattaarlugu taamaasillugu immaqa GSS-ermiut assersuisui avissaartinniarsarisinnaagaluarpaat. Massakkut qeqqaninngaanniit misileeriaqattaarnerit tamapajaam asserneqaqattaarami første halvlegimi fløji overgangeqattaaleramik assersuisut avissaartillugu iluatsitsillattaaleraluarput. Naja, kiisami immaqa, naamma naamik. Una finale Naja naamik isertitsinngitsoq ulerunarpoq immaqa. Sulimi minutserparujorujorujussuit suli. Suli minutsit 18 sinnerlugit periarfissarivaat. Tassa. Kisianni takornartapajaagami taamatut sivisutigisumik Najaajup isertitsinnginnera. Ai. Naja. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Naluara arsartut ilaat tigummivallaarsimaneraa. Aamma inuttaa naammiittaalliorpasinngilaq. Nalugunanngilaa suna peqqutaanersoq. Aakkanna GSS stregimiittua Nivi Fleischer Berthelsen nummer 10 isertinneqarsimavoq. Tassa Nivi ukiorparujorujussuarni 1999-imili GSS inersimasunut peqataaqqaarpoq, 1995-imi GM-eqataasalerami. Taamanikkulli ukiut 20, inersimasunut ilaasaleramilu ukiut 20 ingerlanerani 14-eria pissartanngoqataanikuuvoq, uani unamminermi pissartanngussagunik 15-inik tuukkaateqalissooq. Arsami aamma sisamani peqarsimagami kisikkamigit 19-iugunarpunngooq. Sulilu iliminut pingaarutilittut inissisimalluni isersimarujussuarneq ajoraluarpoq massakkut. Aap. Kisianni assersuinermi peqataasarpoq aamma misilittagartullunilu timimigut nukittugami taamaattumik iliminut suli pingaarutilerujussuartut. Taamaappoq. Nivi Berthelsen. Aajuna. Aana. Isertitsilersoq. Inissisimavoq. Immaqa rekordiliivoq Nivi arnani kalaallini. Suu. Tassa 90-ikkut naajartulernerani aamma arnat nunamut allanut unammisartunut Brugsenut taamani aamma ilagisarnikuuarput. Ulloq manna tikillugu suli ilaasarpoq ukiut 20 sinnerlugit qaangiutereeraluarpoq. Assut uanga imaattortarpara. Nersortarpara imaluunniit nuannaartorivara taama ukiut amerlatigisut taama qaffasitsigisumik peqataarujoorsinnaammat. Nuu, aamma tassami peqataasaleqqaarami Ukioqqortunnginnami. Ja, inuusuttuarakasiulluni pikkorilluni taamani ilaalerami. Andrea, ai. Straffertunik isertitseriarpoq. Taama sakatsinera sakkortutiginngilaq. Sakkortutiginngikkaluarpoq. Aajuna arriillisinnera takussavarput uninngavoq. Ja, tungaanut una aallernera pinnguatsiaramikku. Ja. Unereeraluarpoq. Andrea Andreasen Carlsen. Isertitami tallimassaa isertillugu GSS 22-aartippoq. GSS 22-aartillugu tallimassaanik isertitsisuuvoq nummer 6, Andrea Carlsen. Tassa Nivi eqqartortillugu sungiusarneq imminullu paarilluarneq eqqarsaatigigaanni ila ajoqusernerit annertuut unammisartut allat aqqusaartagaat. Nivip qujanartumik aqqusaarnikuunnginnamigit taamaattumik. Suu. Tassa ukiorpassuarni taamatut peqataasinnaajuarpoq. Christine V. Lange isertitsivoq. Isertitami aappassaat aatsaat isertippaa nalinginnaasuugaluarpoq amerlanernik isertitsisarnera Christine. Kisianni aamma GSS-ermiuninngaanniit paarilluarneqarami Christine. Taamaattumik aappassaat aatsaat isertitsivoq. Suu, Nivi, singernermini equsuulaarnerit taava aamma inussamik ataasiakkanik marloriarlugu napisoornikuuvoq. Tamakku eqqaassanngikkaanni imatut annertunerusumik ajoqusernikuunngilaq. Suu, tassa ila arlallit ajoraluartumik aqqusaartaramikku uialluni kittoqartarneq. Seeqqut uialorsuit taakkua pingaartumik. Ja. Ajoquserfiugaangata taavalu aamma akillessene taanna. Ja. Tunuata tungaani uialluni kittoqartoqarnera ilaatigut unissutaasarput allaat. Ja. Imaluunniit unikaallassutaasarput. Unikaallassutaasarput. Andrea Andreasen Carlsen nummer 3. Aamma imaattoq. Seeqqujarnikuugaluarpoq. Kisianni piaartumik. Taanna. Naa. Minutsini marlunni anisitaassutigisariaqassavaa. Aamma straffertussaassapput. Ja, Andrea qujanartumik piaartumik taamani suliaritikkami, piaartumillu aamma inuttaa nukkassalerluni. Aajuna arriillisinnera takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Suu, suli uninnani aporamiuk taamaattumik Anja takanna nukkilinnguatsiarpoq. Anja Heilmann takanna anniartorujussuunnguatsiarpoq. Neriunniarta annerusumik ajoqusernermik tamanna kinguneqarsimassanngitsoq. Nassortippoq. Nammineq pisussinnaavoq taanna. Ja. Immaqa minutsit arlalialunnguit issialaareeruni imaassinnaavoq isersinnaaq kisianni naamik. Ilua qanoq iseqqissinnaatigissanersoq. Ja. Andrea Andreasen Carlsen isertitsivoq. Team timeout. Nuummiunit piumasarineqarpoq. 14 minutsiinnanngorpoq. 12, 11-ni kinguaqqavugut. Aaqqinniartariaqarparsi. Forsvarimi ataasiinnaq målerpugut aappassaa ila. Aallartikkattali. Angripissinni sukkanerusumik ingerlasariaqarpusi mand til mand, soqanngilasi ila. Unamminnginnermut immissinnut imaattoq tunioraanniaannarnermut unammillugit. En mere. Qa, sapinngilarsi, sukkatsinniissarsi. Aamma. Narsarneq. Imaannarit, qa. Erni annertunerusumik imatut taktiskimik siunnersuutissaqanngilaq kisianni tassa sukkanerusumik arsarnissaannik kaammattorpai taavalu unammillerneroqqullugit isertitsiniarnerminni. Guutak finalemi aallartingajalersoq angutit finalernissaanni arsaqataasussaagami Gustav Ostermann Egede. Aningaasat, ja, takanani aqutseqataajunnaarallarsimavoq Erni. Jørgen Isak Olsen maannakkut ungataaninngaanniit aqutsisuulluni. Aamma ilumoorpoq mumereernermi Nuuk marloriaannarluni isertitsivoq. Taanna allanngortinniagassaasariaqarpoq soorunami. Dommerip tallinikivipppaa. Christina naalappoq sungiusaasumik aqutsisuminut. Nuuk 12-aartillugu pingajussaanik isertitsivoq Christina. Taanna aamma tassa Erni peqqartungaa assersuisut unammillerluarnerullugit. Arsarunik periarfissat suli amerlanerusut pissarsiarisinnaassagaat. Suu, aammalu minutsini marlunni anisitaatitsisoqarsinnaapput. Nuummiut. GSS-ermiunut. Taamatut unammillerneruleruni. Qanga maannamiuna arnat maani aamma finalerlutik naligeerujussuarnikuupput Karen Maria Høegh Nuummi arsartuugallarmat. Soorlumi unammineq sivitsoraa taamani eqqaamaviuk Noah? Qassimi. Qassimiusimassanerpoq. Ilaa, nuannersorujussuarmik finalerput taamani. Angusaraallutik. Akuttupput kisianni taamatut finalit arnat unammersuarneranni sivitsueqqaarluni pisartut. Ulla Kleist isertitsivoq. GSS 24-aartillugu Nuuk 12-aartoq. GSS 24-aartillugu 12-meerluni isertitsisuuvoq. Nummer 7, Ulla Kleist. Tassa Nuummiut uku arnat ataasiakkaarlutik tamarmik pikkoritsigalugit ukiorsuaq naallugu tamarmiullutik sungiusarluartartuuguni imminut sungiulluarlutik aamma unammillerluarsinnaassagaluarput GSS-imi. Arsartui suli inuusoqaat. Ja. Iligiittut imminnut sungiukkiartornissaminnut periarfissaqarluarlutik. Kisianni tassa taanna timersortarfiit tammarniariartut sungiusarnerup aallartittarnissaa pisariaqarpoq. Suu. Amerlasuunngorluni takkuttarluni. Tamatigut sapinngisamik tamarmiulluni takkunnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Ulla Kleist. Ai. Iluatsinngeqqalaarlugu. Nivi Berthelsen. Tassa GSS-ermiut taamani nuannivissumik tunioraattaramik arsaq ingerlaartorujoortoq sukkaqaluttut taamaasillutillu assersuisut avissaartilluavillugit Nivi Fleischer Berthelsen periarfissinneqarnini atorluarpaa. GSS 25-aarpoq, Nuuk suli 12-aarpoq. Mumereernermi minutsit 20-ssaat ingerlasoq suli najaajartaat isertitsinngilaq. Ja. 50 minut. Taamaakkaluartorli sunniuteqartorujussuuvoq aamma sulilluaqaaq assersuinermi tunioraanermi. Aa, immaqa. Aa, Nivi. Nivi. Isertitani pingajussaa isertillugu. GSS 26-aartillugu. Nivi Fleischer Berthelsen. GSS taamaalilluni målinik 14-inik siuarsimagami pissartanngornissani tassa utaqqiinnalerpaa. Ilaa. Ukiut qulit tulleriisillugit. Taavalu aatsaannguaq isertitsisut Nivi Fleischer Berthelsen inersimasuni 15-issaanik pissartanngoraluttuarpoq. Nuunu Maria Lukassen uani unamminermi aatsaat. Aatsaat siullermeerluni isertitsivoq. Nuuk 13-aartillugu. Minutsit qulingiluat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nuunu Maria ukioqqortunnginnami aamma ingerlalluaanngassaguni erniinnarannguaq. Pingaaruteqartorujussuarmik inissisimalertussaassaaq. Tummaqqanerluni atagu arlalerisinnerani imaassinnaanngooraluarpoq. Suu. Angumarinngitsoorparput arlalerisinnerani takussallugu. Ai, Rutsi attoraluarpaa. Attoraluarpaa. Taamaattorli. Aajuna, naa, unaana. Nuunu Maria Lukassenimuna isertitaa uani arlalerisinnerani takugipput. Aajuna. Nummer 3, Angumerinngiinnarparput. Aajuna, aajuna. Aajuna, aajuna. Taalliungajaavipput. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Isiginnaartut sivikitsukullassuarmik nippakkaluarsinnarlutik. Ila, nipaaruttoorami. Taama. Immaqaana unamminerup tullissaani sipaaraat nipitik. Nivi arsarluaqimmat. Nå, målimiittoq Nivi Fly. Aap. Suli målimiittoqataa Aviaja Heilmann isertinneqanngilaq. Suu. Nivi isertuaqqigami uani unamminermi. Aamma assersuisuminit assorsuaq ikiorluarneqarami. Taamaappoq. Alla, Pilunnguaq angivallaanngikkaluarluni silataaninngaanniit iluatsingajavikkaluarpoq. Andreas Carlsen isertitami arfinilangajussaa isertillugu GSS 29-aartippaa. GSS 29-aartillugu arfineq-pingajussaanut isertitaqarpoq nummer 3, Andrea A. Carlsen. Isiginnaartut issiavigisinnaasaat maani Inussivimmi tamakkeriartuaaq, amerlanngillat issiaviit maannamut inoqanngitsut. Suu. Qujanartumik aamma målip tunuani issiavissat inissisimapput. Najaja, finale naanersoq suli isertitsinngilatit, nammineq misilissimassavat. Imaassinnaavoq straffemik misiliitikkaat. Isiginnaartut arsaartaaterusaalerput Ulla Kleist. Minutserpassuit isersimaannaavippoq Najaja Anja Lyberth, GSS-ermiut nummer 2-mik kiatilittaat. Aamma pingaaruteqartorujussuugami holdimut. Ulla. Ulla Kleist. Tassa unamminerup aallartilernerani eqqartoriigarput GSS unammillerneruniassagaanni sanimut nikerapallassinnaanera taanna tamakkiisumik iluatsinngikkaanni GSS-imut malinnaaniarneq ajornakusoortorujussuuvoq. Suu, taamaappoq. Ukiuni siuliini GSS-ip angutitai målit qulit 15-it angullugit allaninngaanniit siuaqqanerusarlutik unammisaqattaartarnikut ukioq manna unammillerneqarmata Finale soorluuna siornakkunninngaanniit qilanaarineqarnerusoq isiginnaartussaninngaanniit. Suu, tassami. Team timeout. Team timeout. Ja. Sidste 4 minutter. Ja, kom her. Sig det. Tusaanngitsoorparput Kimmi arsartumik qanoq oqaaseqarnersoq. Aamma sapinngisamik pitsaasumik unamminerup naammassiniarnissaa annermik siunertarinerunnguatsiarpaa, allannguinissaq annerusumik pisariaqannginnami. Lykke Frank Hansen, aamma takanna Aviaja Heilmann målimiittoqiserpoq. Tassa isiginnaartut aamma malunnartorujussuupput soorlu Nuummi arsartartutoqqat, kiatitoqqatik atorlugit isaallattaapput. Aap. Lykke nillersimavoq immaqa. Minutsit sisamaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Christina, stregiminngaanniit ikiorneqarluarluni periarfissinneqarneq atorluarlugu. Nuuk 14-ereertippaa. Christinap isertitami sisamassaa isertippaa. Mumereernermi Nuuk tallimaannarnik isertitsivoq, muminnermi qulingiluaqqareerlutik. GSS-ip qanoq assersuilluartiginera tassuuna takusinnaavarput. Aamma Nivi ajunngivissumik arsarami. Aamma. Lykkilu piumallerlunilu isertitsillunilu. Tassa. Lykke den lykkelige. Lykke Frank. Minutsit pingasuinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Tassa imaattoq. Qallunaat landsholdi arnat guldpigiinnikuugamik immaqa GSS-ermiut uagut atsersinnaavugut guldiaqqat. Aap. Tassa una unammersuarnerni unammineq tassa kingulleq arnani kisianni suli pimoorussilluinnarlutik sungiusarneq nangittussaavaat maajip qaammataani Panamerikamiut pissartanngorniunneranni uani finalemi arsaqataasut arlallit unammiartoqataasussaagami suli ukioq manna pimoorussilluni sungiusarneq naammassinngilaq. Ai, straffertussaassapput. Aviana Kaajammat pingasuniunnguatsiarpoq strafferluni isertitsereersoq. Ja. Maannakkut strafferluni isertitseriaqqittussanngorpoq. Aammalumi. Isertitami arfernat. Iligiinni isertitsinerpaalluni. Maannakkut isertippaa. Nuuk 16-eraarpoq. Tassalu minutsi ataaseq sekundillu 45-innaartut taamaallaat amigaataapput finalip naammassinissaanut. Tulli pissanganarsiartuaarpoq. Ilaa. Qilanaarnaq. Tassalu Najaaja suli isertitsinani. Tassalu. Navarana Davidsen aportaasimasoq dommerinit nalilerneqarpoq. Najaaja isertinngikkaluarluni kisianni soorlu arsarnermi ilaa aamma futsalimi assistit. Aap. Aamma kisinneqartarput. Najaajap assistii kisissimasuugutsigit amerlasoorujussuupput. Suu. Najaajap assaaninngaanniit toqqaannaq målinut isinngikkaluartut taamaattoq arsaqatini periarfissarsiitilluartartorujussuuai. Tamatigunngillu afslutning tassa måleriarneq Najaajaminngaanneertarluni. Arsarluarnerpaaq. Ja, immaqa Lykke. Lykke. Aamma Nivi ajunngitsorujussuarmik arsarpoq. Kisianni aamma GSS-ip ilisarnaatigigamiuk Iligiittut una suliaq naammassilluaramikku. Suu, ikioqatigiillaqqissorujussuugamik. GSS isiginnaartugut eqiilersimagami pissartaartulerput. Taakku Najaja. Aarit, Najaja. Aarit kiisami immaqa iserteqiuk. Ai, naamertuinnaq. Uani finalernermi Najaja tassusaarpoq. Taamaasilluni unammineq naavoq GSS. Pissartanngorput. Illuarpuagut. Aamma ukua GSS pissartanngoreermata arsarluarnerpaatut toqqaaneq Nuummiunut tutsinneqassappat toqqaajuminaappoq kina arsarluarnerpaatut. Suu, taamaappoq. Inissisimanersoq. Ja. Tassa GSS nallerniassagaanni, holdi alla aamma maannamiit immaqa piareersakumisaarneq aallartereertariaqassavaat aappaagussamut. Qasujaakkisarneq, nukkassarneq taavalu aamma timersortarfiit ammanerini sungiusarnermi tamatigut, tamarmiulluni takkupparnissaq pingaartorujussuuvoq. Arsarluarnerpaaq kinaassavamita. Unammersuarnermilu 2019. Rasmus Nedergaard toqqaassaaq. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarput tut marluupput. NÛK-minngaanniit Ruth Jakobsen. Ja, Ruth Jakobsen. Aap. Målimiittuaqqigami arsarpassuit assernikuuai. Arsarluarnerpaatut toqqaakani inuttaa nuannaartorujussuuvoq. Nummer 3, Andrea. Andrea Andreasen uani aamma inummilluaqaaq ila. Aap. Suu. Andrea pokaleeq aamma qassissarinerpaat taakku pissarsiarivai arsarluarnerpaat. Ja, ja. Qaasaasinnarluni immiartorfigisinnaasaannik uissanilu miki. Suu. Taamaasilluta uku finalertut malinnaaffiginerat naammassivarput, pilluaqquagut ukioq manna arnani bronzinnattut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq sølvinnattut Timersoqatigiiffik Nuuk ukioq manna pissartanngorniunnermik aaqqissuisuusut ukiullu qulit tulleriisillugit pissartanngortut GSS Nuumminngaanneersoq angutit aallartileriarpata Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput.